Hinge babsang tirani in video hinge belai khena wana ma singja tai kirima singja obna tam hone je sachene kya ani jibo wan sugi malia obo tam hinjamani kalai kya nai nidi norobo kaham kena screen na nugui ni tongkhana para kawoi salarangno romoi tai sarai besarangno sikri sokoro khayo obo tam hinjamani kalai kya norok kija wan sugi naile iko babsang norok screen na kaham kena nugui ni tongkhana omo hinge khoroksa takhok sikla bonon nog bisingo thangai bonon nog ni romoi tubu honai tabuk salai tonglaika parani lukurok tai tam honai sajinai CRPF tai police tai BSF rono hangke to buibulai to laing hangke mana khainani abroni bagai se borono rihor jangmani naidi tabuk hangke borok se nog haboi kami o kasawoi buino dom kiro roi sikri tongo honai jong kahamke soi mangkha kubangma channel ni bisingtino o news rogo viral ngai tongo tabuk obote boroni samung ba buibulai khangke buiwalai khangke obona se mothagnani nango phiaba naidi borok tabuk hangke sengai tongphioga nogo kawoi tai para rogo kawoi buino sikiri sokoro khainani tai charai basarano sikirinani tai chela basarano romoi tubnani belai khena wanama singja tamjar joraba phaisa bai gatabo jorade hamli angkha eba ke kopale hamli angkha tiprasarani buini para rogo thangai tai buini dugano kukarago thangai guli rok khayo hone chung oborok bo sawai mano tai belai khena kirima singja tai wanama singja tai sagrogo bo guli rogo nangkha chung khnaka selaba sarak simi romjaliya baksa jaga hangke buribo sarak bo bujagai tongo hone chung sawai mangkha omo hairano khanamoi wanama singja re hinai eba ke kirima singja re hinai omo hairano tai tamasi sajinai belai khena kopalo birman khujak obna tamsi hinchinai tiprasaroni kopalni birmani jorade phaisa baga hinai eba ke jorar sayade phaisa baga hinai age puila hangke chung kaham kena nugo nomangkha public rok bai nog rok subai jaka gari rok sok jaka bike rok sukrup jaka tabuk hingke tai tamsi sajinai sorkarni borok rok se kami rogo kaham ke tongnani riliya nogo thangai dogora bunai charai basarano sikri sokoro khainai belai khena sirigri timekya hinge babsang norok video no nugoi bahai nangjaka comment box comment ke chari tai tiprasad do farano chajagai tongo hinge nung tiprasad do farani bagai kaham nai tongo hinge please in video no kaisa share khairani tapokdi tamni hinge nini kaisa share bai tai khoroksa ba sawai mano hinge babsang norok jor kebo ani o channel o kotal phai tongo ke subscribe khai kongke please tabno subscribe khaioi gana ni bell icon sinoi all of press khainari tamni hinge ang je fro kotal video upload khayo apron joton sikang norne orano notification sogena bagai hinge babsang video tini ni bagai asukna hena hemala phini norobai kotal update ni bising tui tai norobo jotona kaham puruna tongdi kurungoi tongni ani channel bai baksa dakti na update rogban norona rioi tongano।